Okay, das läuft wieder. Video Manager. YouTube Explain enthält urheberrechtlich geschützte Inhalte. Deine Mutter. What the fuck, wieso habe ich da 330 Aufrufe? Aha. Okay, Entschuldigung, Leute, ich rede bei mir selber. Okay, nein, eigentlich mache ich das actually die ganze Zeit, weil ich rede ja nicht mit einem Mensch. Mein Leben ist traurig. Ich hoffe, Leute kommen online. Oh, ich müsste noch jemandem schreiben. Dann mach's mal gut, Giuseppe. Kinderspiel, hä? Keine Angst, du kriegst den Dreh schon raus. Ich mach das immer, wenn ich meine Schlüssel im Auto vergesse. Ich komme grad, Leute. Okay. So. Jetzt. Bis bald, Vito. Bis bald. Willst du den Wagen immer noch knacken? Machst du Witze? Unbedingt. Das ist deine Chance. So, ich habe keine Geduld mehr. So, geht's auch. Verdacht auf Autodiebstahl. Drück drauf! Verstanden. Stellen Sie den Motor ab und steigen Sie Autodiebstahl im Gange. Ja, es ist noch nicht vorbei. Schütteln Sie ab, schnell! Alles klar. The monkey thought that everything was on the square. The buzzard tried to throw the monkey off of his back, but the monkey grabbed his neck and said, "Now listen, Ich schaff das, ich habe alles im Griff. Straighten up and fly right. Oh, habt ihr den Drift gesehen? Straighten Habt up ihr? and fly Gut. right. Scheint, dass wir ihn los sind. Also, wie gefällt dir der Wagen? Gar nicht schlecht. Ich glaube, den behalte ich. Gut. Wir brauchen eine Werkstatt. Die bieten genau das, was wir jetzt suchen. Excusez-moi. Klingt aber nicht billig. Keine Sorge, das geht auf mich. Fahr einfach zu einer Werkstatt. Ich kenne den Typen, dem sie gehören. Papa, don't you blow your top. Buzzard told the monkey, "You are choking me. Release your hold and I will set you free." Oh. Jesus! Dead in the eye and said your story's so sad. Ich habe Menschen auf dem Gewissen. Straighten up and fly right. Oh mein Gott. Straighten up and stay right. Straighten up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. Three, three, two, three, three, two. Da-da-da-da-da-da. Oh, man sieht, ich bin professioneller Autofahrer. Oh mein Gott, Polizei! So. Buzzard told the monkey, "You are choking me. Release your hold." Oh mein Gott, ich darf keine Musik laufen lassen. Ich muss jetzt einfach reden. Ich muss nochmal raus. Ich muss stoppen. Ich bin überfordert. Ich bin einfach überfordert. Das Ding ist, wenn ich die Musik ist halt hure geil aus dem Game, aber wenn ich die laufen lasse, kommt so Wenn ich Musik laufen lasse, kommt YouTube und sagt, hey, Alessio, du darfst keine Musik laufen lassen. Lustig. YouTube, dich hat niemand gern. Ja, Spaß, YouTube, bitte mobbt mich jetzt nicht wegen dem. Neue Nummernschilder, kein Problem. Straighten up and fly right. Straighten up and stay right. Nein! Alles erledigt. Nein, ist nicht. Okay, es ist erst erledigt, wenn ich es sage. Straighten up and stay right. Straighten up and fly right. Wo ist es? Wo ist es? Wo ist es? Down, Papa, don't you blow your top. You are listening Wo ist to A? KCNR. Oh mein Gott, die Musik ist richtig entspannend, gell? him out the window, he can't stay. How did he get in here anyway? What do we want with him around the place? The pessimistic character with the crab-apple face. When he hears a joke, he always cries. When there's any Alles fun, klar, ich kümmere mich gleich John darum. dies. What do you say we laugh at that case? The pessimistic character with Such dir eine Farbe aus. Ich will die never da. welcome. Danke. Anywhere he goes. Brauchst du neue Räder? Du hast Ja. Freie Auswahl, mein Freund. Where he belongs in a book of Edgar Allan Poe. Carefully throw him out the window. A one, a two, a three. It'll be great to wear a grinning face. The pessimist character. Wo die wären auch geil. Okay, Felge habe ich gemacht, Auto ist repariert, geflickt, Farbe habe ich gemacht, Tunes, Kennzeichen. Komm jederzeit wieder. Let's fetz, würde ich mal meinen, gell? Gut, dann stelle ich dich jetzt Mike Brusky vor. Er hat vielleicht einen Job für dich. Okay, wo ist er? Ihm gehört ein Schrottplatz drüben in Riverside. Du Einmal kannst ihn nicht verpissen. verfehlen. Aha. Wie hieß der Kleine nochmal? Welcher Kleine? Der von der Autowerkstatt? Ach, Tommy. Er ist der Neffe meines Kumpels. Ein super Tänzer. Im alten Tanzlokal in der Oyster Bay vor ein paar Wochen sind alle Bräute seinetwegen durchgedreht. Oh. Ist da etwa einer eifersüchtig? Witzig. Ich brauche keine Tanzschritte. Ich habe meinen Charme, mein Freund. Ich verrate dir ein paar meiner Sprüche. Dann musst du dir nicht mehr jeden Abend einen von der Palme wedeln. Oh, Joe. Würdest du für $50 mit mir ins Bett gehen? Jetzt Aber mach wird das schnell, ich Niveau brauch die sehr Kohle tief dringend. bei Alessios Karma, was man sich nicht gewohnt ist. He's the soul of discontent. Glaubst du an Liebe auf den ersten Blick oder soll ich noch mal reinkommen? Oh, bitte. Dancing, he can't sing. He despises rainbows, he hates spring. Hey Baby, das ist ein tolles Kleid. Das würde sich wundervoll neben meinem Bett machen. Oh mein Gott. Und das soll funktionieren? Kennst du den Unterschied zwischen einem Gespräch und Sex? Nein? Wollen wir zu mir und ein bisschen reden? Oh mein Gott. Schon klar, dass du Probleme hast. Oh ja. U.S. forces have completely encircled the sprawling city and are now Hallo facing Kleines, eigentlich bin ich kein Mann für eine Nacht. Aber bei dir mache ich eine Ausnahme. Ah, der war schlecht. Wenn man drei Beine in der Hose hat, dann braucht man nicht gut reden können, verstehst du? yet seen in the Pacific. More on this story as the information comes in and hopefully Okay, und jetzt rechts abbiegen. of Manila. For Press Radio News, I'm Rechts. Lowell Harris. Deine Mutter! Oh, ich habe das Auto verkratzt. Okay, wir sind fast da. Fahr hier nach rechts. Skies ain't gonna cloud no more. The crops ain't gonna fail. Das ist Mikes Schrottplatz. Fahr einfach durchs Tor. Bluebird by the toe, a rainbow by the tail, a certain man with eyes that So, ich habe die ganze Musik habe ich gemerkt. Hey, wen haben wir denn da? Hey, Mikey, wie geht's denn so? Scheiße, Mike. Wie wär's denn mal mit Hände waschen? Jetzt brauche ich ein verdammtes Bad. Hey, ich bin am Arbeiten und wer arbeitet, macht sich manchmal dreckig. Außerdem habe ich sie gerade abgewischt. Womit denn? Mit demselben Scheißlappen, mit dem du auch das Klo abwischst? Du bist vielleicht ein Penner. Hey, jetzt reg dich mal ab. Bist du vom Gesundheitsamt oder bist du geschäftlich hier? Geschäftlich natürlich. Hier, das ist mein Freund Vito. Vito, das ist Mike Brusky. Gib ihm bloß nicht die Hand. So viel Seife habe ich nicht zu Hause. Freut Ui. mich, Vito. Vito und ich sind alte Freunde. Er kommt gerade aus dem Krieg zurück und braucht Kohle. Da dachte ich, er könnte dir bei deinem Beschaffungsproblem helfen. Ich bürge für ihn. Aha, okay. Joe hat dir also von unserem Nebengeschäft erzählt, oder? Ja. Ich will nur stinknormale Karren, nichts Ausgefallenes. Du kriegst pro Wagen deinen Anteil. Ich nehme nur so viel ab, wie ich verarbeiten kann. Und schlepp mir keine Bullen an, klar? Wenn sie dir hierher folgen, habe ich deine Visage nie gesehen, verstanden? Klar. Gott verdammt, Mike. Ich habe deine Schmutzgriffel auf meinem Mantel. Weißt du, was ich für den Fetzen hingelegt habe? Krieg dich wieder ein, sonst stopfe ich ihn dir in den Arsch, du Nervensäge. Und jetzt darf ich auch noch die Reinigung blechen. Arsch. Und wer weiß, ob die diesen Siff überhaupt rausbekommen. Halt die Fresse! Vito, ich bräuchte dringend ein Walter Coupé, heute noch. Meine Leute haben zwar Teile aufgetrieben, aber keinen Wagen. Weil ihr einfach nicht wisst, wo ihr suchen müsst. Jedes Mal, wenn ich die Hunter Street runterfahre, sehe ich dort einen neben einer Bar parken. Ich glaube, der Schuppen heißt Lone Star oder so. Ist der nicht im schwarzen Viertel? Da falle ich doch auf wie ein bunter Hund. Ich gebe dir 350 Mäuse. Das ist doch das Risiko wert, oder? 400. Na schön, abgemacht. Komm, Vito, fahren wir. Andiamo. Und dir schicke ich die Rechnung für die Reinigung von meinem Mantel. Die kannst du dir in die Haare schmieren, du Sackgesicht. Ach, so ein Okay, hör zu. Umgang. Das ist sozusagen deine Jungfernfahrt hier. Versaus also nicht, verstanden? Hier, Vito. Nimm das. Für alle Fälle. Hey, klasse. Ich und versauen. Pff. Hey Mike, darf ich das Ding mal ausprobieren? Klar, lass dich nicht abhalten. Dann mal los. Ziel auf die alte Kiste da drüben. Ja. Mhm. Mist, war noch Sprit in der Karre drin? Dazu fällt mir ein Polackenwitz ein, aber lassen wir das. Ach ja, mir fällt auch was ein. Fick dich ins Knie. Genug geballert. Wir haben einen Job zu erledigen. Genau, so. Fahr los, so wie wir gekommen sind. Und dann auf dem Haupthighway nach Westen. Nicht durch die Stadt durch. Die Musik ist abgestellt, der Rest ist auch am Laufen. Es tut mir leid, falls es gewisse kleine so Lags gibt. Ich weiß nicht warum, weil eigentlich läuft das Spiel hure flüssig, aber ja. Kommt halt vor mit Streamen und Spielen kann halt vorkommen, dass es dann einmal so ein bisschen spackt. Und bevor wir zur Mission gehen, mache ich einen jetzt auf gescheit, weil man hat nie genug Waffen in dem Spiel. Oh. Zuerst mal nehme ich das Geld. Oh nein, nein, Vito, was machst du? Stop, stop, stop. Stopp. Im Sinne Schrotflinte nehme ich auch noch. Und jetzt gehen wir. Da drin ist gar nichts passiert. Es ist alles okay. Los, fahr hier rechts rein. Ah, wie ist es, wieder hier zu sein? Gut. Noch besser wär's, wenn ich ein bisschen Kohle hätte. Hey, nichts überstürzen. Geld allein macht auch nicht glücklich. Red kein so ein Scheiß. Ach, ich wollte dich nur verarschen. Keine Panik wegen dem Geld. Der kleine Job hier ist bloß der Anfang. Bald schon schwimmst du in Kohle. Sag mal, ist Sand Island immer noch das gleiche Drecksloch wie damals, als ich weg bin? Nein, nein, die Gegend ist jetzt gar nicht mal so schlecht. Ohne Scheiß? Wie zum Teufel ist das passiert? Die Schwarzen sind alle zum Überwintern im Süden. Klar ist das immer noch dieselbe Drecksgegend, Vito. Warst ja nur ein paar Jahre weg. Es braucht viel länger, bis aus diesem Viertel mal was wird. Die vermehren sich hier wie die Karnickel. Was soll man machen? Ja. Es ist sogar noch schlimmer als damals, als wir jünger waren. Die haben hier jetzt sogar eine Gang. Wie heißen die gleich nochmal? Die Beamers, die Boomers, irgend sowas. Ist ja auch scheißegal. Oh, verdammt, ist ja toll. Ja, finde ich auch. Ich muss schnell etwas schauen, Leute. Sorry. So lustig. Leute, ich mache ganz schnell eine Aufnahmepause. Tue dann schnell etwas ändern in der Einstellung, dass es für euch geiler ist. Und dann komme ich gleich wieder. Ich komme gleich wieder. So. Und jetzt bin ich eigentlich auch wieder da, weil jetzt sollte ich es eigentlich gleich wieder laden, weil ja. Super. Jetzt läuft alles wieder. Dann können wir da weitermachen. Und ich hoffe, das Spiel stürzt. Worüber machst du dir Sorgen? Diese Tiere können nur Drogen verticken und sich gegenseitig umbringen. Lass dich von denen nicht nerven. Und wenn sie es doch tun, dann hast du ja eine Knarre von mir. Sag mal, du hast jetzt eine Knarre? Wieso das denn? Ohne kannst du heutzutage keine Geschäfte machen. Vor allem in dieser beschissenen Gegend. Du flößt mir wirklich jede Menge Vertrauen ein. Ah, Vito, bist nicht so eine Pussy. Wenn das jemand schafft, dann ich, a.k. du, a.k. doch ich, a.k. ja. Das Spiel ist eigentlich mega lustig aufgebaut. Weil es ist einfach mega lustig. Und ich rate euch einfach gut zuzuhören auf die Dialoge, die sie zwei haben, also Vito und Joe. Hört einfach gut zu. Das ist mein Tipp an euch. Wow, hatte ganz vergessen, wie schick es hier ist. Weißt du was? Irgendwann kaufe ich mir hier was. Noch kein Tag zurück und schon ist ihm sein altes Viertel nicht mehr gut genug. Hey, nur die Ruhe, man wird ja noch träumen dürfen. Die Gegend hier kann ich mir in 100 Jahren nicht leisten. Lust auf Shampoos, aber die Kohle reicht nur für Bier. Aber Kopf hoch, das werden wir schnell ändern. Oh, Kollege, du regst auf da vorne, gell? Okay. Let's do this, mother truckers. Der cremefarbene Schlitten da drüben, das ist er. Mach schnell und dann nichts wie weg. Wenn's sein muss, schlag ein Fenster ein. Wir treffen uns dann bei Mike. Okay. Der cremefarbene Schlitten da drüben, das ist er. Und wenn's Probleme gibt? Mach schnell und dann nichts wie weg. Wenn's sein muss, schlag ein Fenster ein. Wenn du ihn nicht... Oh mein Gott, what the fuck ist das gewesen? Wie mache ich das jetzt? Das ist jetzt die Frage. Hello? Ich trinke nicht Alk, aber einen Kaffee trinke ich. Also lasst euch nicht stören von mir. World War II and Empire Bay. You can make a difference. Your old scraps of metal are more valuable than you think. Every day, new military equipment must be manufactured for the war. And the metal used to make it is in scarce abundance. But you can help change that by donating your unused metal items. Whether it's a rusted out fender from that old Potomac Indian or a washboard that's seen better days. Most any kind of metal is accepted and appreciated. Remember, you can make a difference. Hey. Ihr habt eine Knarre! Oh, Scheiße. You want beef? Wir wollen Beef. Können wir nur. Ich habe genug für alle. Stupid ass. Ich nehme lieber einen Revolver. Die sind härter. LeBron James. Hey! Hey, was machst du da, du Wichser? Oh! Oh! Da haut. Da lupft's mich ja grad. Ich sollte vielleicht auch nicht mit der Schrotflinte von so weiter Entfernung ausschiessen. Your brother or your nephew who's serving overseas? The answer is a resounding no. Before you get into your car and use that precious gasoline, think about your loved one who's fighting in Europe or the Pacific. Even if your car gets a whopping 20 miles to the gallon, consider taking a bus or train instead. You can also walk or use a bicycle to get where you're going. You can also shut up. Just might be the gas that saves a life in the war. Remember, you can make a difference. Oh, das hier ist auch so geil. Das sind alle Lieder so geil. Da habe ich auch alles abgecheckt, ja. Let's go! Scheiße. Ich muss schnell rein. Schnell Gesundheit auffüllen. Okay, da ist das Auto. Jetzt kommen die da und wollen mich abschiessen. Ich gang in Deckung. Komm vor. Kind, kannst du bitte ruhig bleiben? Okay, jetzt aus der Tarnung aufstehen, gell? Auto tun wir natürlich aufknacken. Auto tun wir natürlich aufknacken, weil wir sind Bad Bitches. Nicht, dass ich etwas sagen möchte oder so, aber oh mein Gott, kommen Leute. So, dir gebe ich einen Headshot. Dann hätten wir das jetzt geklärt. Okay. Dann machen wir da das Tor auf. Ich hab Familie! Sonst geht das Auto kaputt. Das wollen wir ja nicht. Es muss. Oh! Oh, habe ich jetzt den Taxifahrer? Ich habe den Taxifahrer, während er durchgelaufen ist, einen Headshot gegeben. Oh mein Gott. Rest in peace, gell? Sorry. Du hast eigentlich nicht daran glauben. Eigentlich hättest du nicht so daran glauben, aber Life sucks, hä? Okay. Gehen wir jetzt ins Auto und let's go! Okay. Ich hoffe, YouTube tut mich nicht zu hart mobben wegen der Musik. Ich tue sie einfach... Also YouTube, falls ihr das gesehen. Ja, ich weiß, dass ich Musik drin habe. Lass mich also bitte drin. Also lass bitte mein Video in Ruhe. Nein, die Polizei sucht mich zum Glück. Jetzt geben wir Vollgas. Ich schwöre, so geil zu mit diesen Autos fahren, gell? Oh! Ich habe gehupt. Sie sind nicht auf die Seite. Es ist nicht meine Schuld. Pass doch auf, wo du lang fährst! Okay. Let's go. Ich habe alles unter Kontrolle. Professioneller Fahrer und so, gell? Aber ich habe das Gefühl, so, wenn man einmal ein bisschen Musik hört, so YouTube macht kein Drama draus. Get your life together, YouTube. Drift King, würde ich meinen. Oh. Surprise. Hey, Auftrag ausgeführt. Wie lief's? War ein Klacks. Wenn man davon absieht, dass der Wagen ein paar Bimbos gehört hat, die mich umlegen wollten, als du weg warst. Ah, die Bombers wahrscheinlich. Hunter Street ist ihr Gebiet. Wegen der Vögel brauchst du dir keine Sorgen zu machen. Die hängen nur rum, klauen, reden Scheiße und rauchen Dope. Okay. Na, dann wollen wir mal sehen. Oh, hübsch, keine Flecken, sauber. Woher hat so einer Geld für so eine Kutsche? Wahrscheinlich geklaut. Trotzdem hübsch. Wie viel wollte ich gleich nochmal dafür zahlen? 600. Dein Kumpel gefällt mir, Joe. Hier sind eure 400 Mäuse. Kommt mal wieder vorbei, okay? Vielleicht ergibt sich ja wieder was. Alles klar, Mike. Wir sehen uns, Mike. Ich schau bald wieder vorbei. Okay, Jungs. Bis die Tage. Hier sind 300 für dich. 100 gehen an mich als Provision. 100? Das nächste Mal kassierst du allein. Klasse. Danke, Joe. Provision. Okay, fahren wir nach Hause. Ich bin fertig. Ich hole das anderes Auto. Können wir nachher, Joe, bitte? Okay. Let's go! Oh mein Gott. Wie viel Geld habe ich? Oh, 1200. Bitch. Du solltest den Highway nehmen, Vito. No shit, dude. Und die Musik. Na also, hast den Job sauber über die Bühne gebracht. Nicht übel. Ja, ich wäre beinahe abgeknallt worden. Ich habe den Krieg nicht überlebt, um in Sand Island zu sterben. Hey, das ist eben Berufsrisiko. Alter, sonst musst du die Branche wechseln. Außerdem, was anderes kannst du doch sowieso nicht. What the fuck? Da hast du wahrscheinlich recht. Woher? Mach dir keine Sorgen, das wird schon alles. Also, was ist jetzt mit diesem Broski? Es lohnt sich, den guten alten Mike zu kennen. Der Grieskam hat immer was am Laufen. Hauptsächlich handelt er mit gestohlenen Autos. Er hat mal eine Zeit gesessen. Ich habe gehört, dass er damals Tankstellen überfallen hat. Lässt du ihn die Reinigung für dein Jackett bezahlen? Nee, das lasse ich ihm durchgehen. Ich mache mit dem Kerl eine Menge Geschäfte. Außerdem dreht er schnell durch. Als wir mal auf der Rennbahn waren, hat ihm so ein scheiß Ire Bier über seine Glückskrawatte gekippt. Mike hat ihn vermöbelt, bis der auf einem Auge blind war. Wegen einer $10-Wette. So ein Mistkerl. Man muss wissen, wie man mit diesen Typen umgeht. Und Mike ist ein Schmusekätzchen verglichen mit ein paar Jungs, die ich nach deiner Hey, kann man hier irgendwo sicher parken? Ich will die Karre nicht so rumstehen lassen. Du parkst deinen Wagen neben meinem, in der Garage. Okay. Lass ihn nur nicht draußen stehen, sonst wird er gestohlen. Ja, diese Gegend ist nicht mehr das, was sie mal war, hm? Wo ist der Polizist hin? Geil. Hehe. Okay, jetzt müssen wir das schnell fliegen. Nice. Aber ich möchte eigentlich ein anderes Auto. Da gibt es ein mega gutes Auto. Weiss ich aus Erfahrung. Und ich möchte es eigentlich schon gerne haben. Oh, ich habe es. Ich bin tot. Okay, fahren wir nach Hause. Ich bin fertig. Och nee. Sachen passieren immer mir. Sachen passieren echt immer mir. Ups, ein Leichenwagen. Hätte müssen dran glauben. Du solltest den Highway nehmen, Vito. Okay. Na also, hast den Job sauber über die Bühne gebracht. Nicht übel. Ja, ich wäre beinahe abgeknallt worden. Ich habe den Krieg nicht überlebt, um in Sand Island zu sterben. Hey, das ist eben Berufsrisiko, Alter. Sonst musst du die Branche wechseln. Finde ich auch, ja. Was anderes kannst du doch sowieso. Könnt ihr ruhig sein? Oh mein Gott, Ja, die Welt hast ist du am wahrscheinlich Untergehen. Mach dir keine Sorgen, jetzt das? Das wird schon alles. Oh mein Gott. Also, was ist jetzt mit diesem Broski? Es lohnt sich, den guten alten Mike zu kennen. Ja, das Spiel ist soeben abgestürzt. Oh mein Gott. Ich weiss nicht, dass ich das Spiel hat. Heute ist so die ganze Zeit scheiße. Ich glaube, ich muss es einfach nochmal installieren, deinstallieren und installieren. Aber ja. Ich mache jetzt mal da einen Break. Weil vielleicht heute Abend mache ich noch The Forest. Weil heute Abend mache ich vielleicht noch einen Forest Stream. Und dann würden wir uns einfach da sehen. Ja. Ja. Ich habe keine Verabschiedung und keine Begrüßung für euch. Ich würde normalerweise würde ich sagen, bye bitch, aber nachher würden sich gewisse Angriffe fühlen und so. Ja, darum würde ich einfach mal sagen, ade miteinander. Wir sehen uns dann vielleicht dann wieder. Ja, ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Oh mein Gott, legit, ich höre auf. Sorry. Ja, vielleicht sehen wir uns nachher noch im Forest Stream, wenn es einen gibt. Wenn mein Kollege mitmacht. Und sonst mache ich alleine einen. Was natürlich auch lustig wäre. Also, wir sehen uns sehr wahrscheinlich vielleicht heute noch.